Wrth i drefi a dinasoedd ddechrau dod i'r amlwg o heriau coronafirws, mae rheini sydd yn gwneud penderfyniadau lleol yn dechrau ail-diffinio ymdeimlad o le i geisio ail-adeiladu'r cysylltiad yn ôl yn y gymuned. Felly, er mwyn ceisio dod ar gymuned a'i phobl at ei gilydd, mae Arloesi Gwynewledig wedi lansio prosiect Helo Port. Peilot ydy hwn sydd yn darparu mynediad haws a chwiliog i bobl Porthmadog yn cynnwys ymwelwyr at wybodaeth leol ac yn caniatáu iddynt roi adborth am yr ardal. Yna, ar ddiwedd y peilot, byddem yn rhannu'ch adborth chi gyda'r rheini sydd yn gwneud penderfyniadau ac felly'n anelu wneud penderfyniadau gwell am gwir anghenion a diddordeba'r gymuned. Felly, sut mae Helo Port yn gweithio a sut allwch chi gymryd rhan? Cadwch lygad allan am unrhyw wrthrych piws gyda cod QR arno. Maen nhw drwy'r stryd fawr, yn y parc, yr harbwr ac yn yr orsaf dren. Dwedwch helo na allai drwy sganio'r cod QR drwy agor y camera ar eich ffôn neu anfon neges at y rhif ffôn drwy ddewis y iaith hoffech ddefnyddio. Ychwanegwch y cyfarwyddyd a pwyswch anfon. Yna, cewch ateb gan y gwrthrych cyfeillgar. Daliwch i sgwrsio i ddysgu mwy am yr ardal leol a rhannwch eich syniadau ac adborth gyda ni.